السلام عليكم. السلام ورحمة الله. واش راكم؟ والله très bien، وانتم؟ والله لاباس. Alors depuis l'événement الاخرين JazAgro normalement. C'est vrai, c'est vrai, l'année dernière. Donc il y a une année qui est passée. الحمد لله, la gamme زادت كبرت. Il y a une nouveauté, il y a un produit, le packaging bleu هذاك que vous voyez. Donc هذا c'est un nouveau concept, c'est un produit de 20 dinars. Donc avec à l'intérieur un sticker en 3D qui est destiné pas uniquement aux enfants, aux adultes. C'est un sticker 3D qu'on peut utiliser et coller sur tous les supports, que ce soit les mobiles, les cahiers pour les enfants et autres. ب le nom تاع Mamma Mia. Mamma Mia. Toujours la mamie. Donc اليوم حضوركم في معرض الانتاج الوطني تاكيد انكم مؤسسه وطنيه وتقربوا من الزبائن تاعكم. الحمد لله، دروك تسمى رانا قدمنا في la distribution، قدمنا في ال développement تاع le produit تاعنا، que ce soit en qualité ولا en packaging, et on espère ان شاء الله toujours les consommateurs يعجبهم هذا المنتوج ويعجبهم المنتوج تاعنا باش نزيدو نطوروا ان شاء الله.